أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сийлахь волчу АллахӀ Дала вайгара рузба ламаз къобалдойла. Амин. ТӀаккха тахана, лераме вежарий, вай хьехамехь, вай ма-кхиъара ала хьожург ду вай, иншааллахӀ. Вай хьалха ма-дийццара, даккхий къинош хьехош дуьйцуш долу жайна ду хӀара. ТӀаккха кху жайнахь тахана вай дуьйцург ду ас-сихьр, яъни фи с-сихьр, сихьрох лаьцна. ТӀаккха тахана дукха нах сихьро лелош, и газбохчалла лелош бу вайна, и доккха къа хилар, цунах лаьцна ала вай. لأن الساحر لا بد وأن يكفر، قال الله تعالى. И сихьро еш волу саг, нахана хӀуманаш лелош, марзо юкъа меттиг къастош, кхидолу хӀуманаш, зуламаш, зенаш деш, цу сихьралло пал туьйсуш, и хӀуманаш иштта доккха къинах долу хӀума ду иза. Хьажал, Дала хӀун боху: «ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر», боху. Хьажал, и шайтӀанаша керсталла до цара, нахана сихьро Ӏаморца. Нахана сихьро хьоьхуш, Ӏамош ду и шайтӀанаш. ТӀаккха иза Делан неӀалт цаьртина долу цу шайтӀанна цхьаьллиго цхьа адамна пайда бан лиъча лелош хӀума дац цо иза, иза и адам ширкалле чу дожор дуьхьа вай. Доккха Дала гечдеш доцуш долу къа цунна дайтар дуьхьа деш ду и хӀума цо. قال الله تعالى مخبرا عن هاروت وماروت. ХӀарут, Марут бохуш долу шиъ малайк ду. Дала и ши малайк дайтина ду адамаш зуьйш. Сихьро яхьаш дайтина и шиъ малайк. Дала боху Къуръан чохь цу шина малайкийн хьакъехь: «وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر». Церан адамашка олуш хилла дара цара: «Ма Ӏамо», олуш яра, оха дийнахь питана ду шуна, и аьлла а мара, и керсталла ду шуна аьлла а мара, цара дӀахьехна дац шаьш дийнарг. Адамаш шаьш дийнарг керсталла хуьлуш хӀума дий, къа хуьлуш хӀума дий, хаийтина цара. ХӀетте: «فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه». ХӀетте наха цу шина малайкера Ӏамийра боху, мар-зуда вовшех доккхуш долу хӀума. Мар-зуда къастош долуш долу хӀума, и хӀума Ӏамийра боху цу шина малайкера. «وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله». Бакъду, цхьаьллиго цхьана дена цара зе деш ма дац, Делан лаамца бен, Делан пурбаца бен. «ويتعلمون», цара Ӏамо, «ما يضرهم», шайна зене долу хӀума, «ولا ينفعهم», шайна цхьа а пайдане доцу хӀума Ӏамо цара, шайна пайда хир боцу. «ولقد», царна хиъаш ма ду, «ولقد علموا», царна хиъаш ма ду, «لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق». И харжам бина хилла волчун кхана къематдийнахь дакъа доций хиъна царна. И керсталла хаьржина, и сихьралло хаьржина, и хӀума шайна Ӏама а Ӏамийна, цу тӀехь шен рицкъ доккхуш, нах хьийзош, нах мар-зуда вовшех боккхуш, цу тӀехь Ӏамал еш хилла волчарна дукха дика хаа ма хаьа царна шайна, кхана къематдийнахь царна цхьа а диканна дакъа доций, жоьжахати йоцург. ХӀетте тахана цхьаболу нах и болх беш, и гӀуллакх деш бу. ТӀаккха тахана шу хаттар кхолладала там бу, Делан лаамца, بإذن الله, Делан пурбаца цара деш хилар и хӀума. Дан дера, вай яханчу пятницехь ийман арканаш йийцира вай, ялх рукн йийцира вай, йийцирий? Йийцира, ялхалгӀа рукн хӀун яра? «خيره وشره من الله تعالى». Дика далар иза, вон далар иза, лакхавоккхуш волчу Делера ду, аьлла, ийман дина хила дезаш дара вай, дий? Да. Дала и дика, вон дан хьуна могушалла леш, аьтту леш бу хьуна. Амма хьуна Дала лайца яргӀадо бишар, Дала ша реза вац ахь деш долчу вонах. Ша реза валахьара ахь деш долчу вонах, ша реза хуьлуш валахьара, цхьанна дика дийча, диканца бекхам бина ялсамани чу а вохуьйтуш, вукхо вон дийча, вонца бекхам бина жоьжахати чу а вохуьйтуш далахьара, ша элчанчий бахкийтар цхьа а маьӀна хир дацара. Дала ша элчанчий бахкийтина шуна, хьарам-хьанал билгалдоккхуш, къа дерг, къа доцург билгалдоккхуш. Дика дийначун АллахӀа ша диканца бекхам беш бу боху шуна, вон дийначун АллахӀа ша вон динчу жожагӀатех бекхам беш бохуш, ша элчанчу бахкийтар маьӀна хир дацара цхьа. Цундела Дала тахана вайна харжам вайгахь битина. Ихтияр харжам вайгахь бу. Тахана дика дан харжам вайгахь бу, вон дан харжам вайгахь бу. Тахана Дала пайхамар охьа дина, цунна тӀаьхьа дийш йолуш ду вай? ШайтӀан тӀаьхьа дийш йолуш ду вай. ШайтӀан тӀаьхьа ваьзначун жожагӀатех бекхам хир бу, Дала пайхамар охьа динчунна ялсаманица, иншааллахӀ, бекхам хир бу. ТӀаккха цхьаболу нах тахана, ну, цхьа къамел дацара иза ма олий, цунна тергало ца еш Ӏаддан дуьту. Вай цхьа къа хилла Ӏаш дац иза. Иза ма дукха нахана доккху къа да иза, и динчунна керстал чу а ву. Дин букъ ду, динчуьра ара волуш долу доккху къа да иза ма, термел къа дац. Дала лардойла, Дала Ӏалашдойла, цу къанчуьра вай арадовла деза. ТӀаккха хийла хӀуманаш лело, зудчо майрачунна ша езийтар дуьхьа. Тухий дуьхьа, сан колдун валар дуьхьа, цунна и хӀуманаш лелойта, корча лелойта. ТӀаккха цхьа кхечо юкъа а йолий дуьхьа, и нехан къонах шена хаза а лой дуьхьа, и шен зудчунах воккха тухий дуьхьа, цхьа хӀуманаш лелойта. ТӀаккха и хӀуманаш дерриге доккха къа хуьлу хӀума да иза, бусалба динчуьра ара волуш долу доккха къа да и, Дала Ӏалашдойла. И лелош волу, палтош волу саг, и сихьарло лелош волу сага бекхам хӀун бу? Дера бу вилар, ал-къатл. Къатл аьлла, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьакъехь аьлла, цуьнан бекхам, حد الساحر ضربه بالسيف аьлла, цу колдунна и палтуьйсуш волу сага цунна тур даха вартан чохь, цунна тур тоха дезаш дац. Буй шуна. Юха аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «اجتنبوا السبع الموبقات», яъни المهلكات. Шу хӀаллакдина долу ворхӀ доккха къинах ларлойла шу. Шу хӀаллакдина долу доккха а долуш долу ворхӀ къинах ларлойла шу. Цу ворхӀ къина юккъехь дара яра пал тасар. Цу юкъахь дагардийна дера. ТӀаккха вай лардала деза, лераме вежарий, цунах Ӏалашдала а деза вай, гена довла а деза цу долуш долу къинах. Турпал-Ӏела дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанера схьадуьйцу цо: «ثلاثة لا يدخلون الجنة». Кхоъ ву боху ялсамани чу гӀургвоцуш. Хьажал, кхоъ ялсамани чу гӀургвац цо. «مدمن خمر», даим малар вуьйлуш волу саг, даим малар вуьйлуш, тоба дар а доцуш, и дитар а доцуш, даим и малар вуьйлуш цу хьалехь валар хилла цунна. Жоьжахати чу гӀургвац. Тоба дар а доцуш, валар хилла цунна. «وقاطع الرحم», гергарло дӀахадош волу саг. Дала Ӏалашдойла, Дала лардойла. Гергарлонаш хадо мегаш яц, лераме вежарий. Цхьайнигал цхьана бусалба сагаца гергарло хадо мегаш дац. Гергарло лело ца мегаш волу саг керста саг ву. Гергарло керста нахаца ма таса ву вай. Цаьрца отношенеш хуьлуш. Оьрсийн меттахь аьлча торговые отношения может быть, да. Хала там болуш. Но гергарло яц цу юкъахь, доттагӀалла яц цу юкъахь, хала йиш яц цаьрга. «ومصدق بالسحر». Сихьр еш верг, палтош верг, палтош волу саг бакъвеш верг вий, иза гӀургвац. Палтош верг хӀетте-ветте гӀургвац. И бакъвеш верг гӀургвац. Цундела мегаш дац, и долуш нана дохку, хала цунах лардала деза вай. Хьажал, Ибн МасӀуда дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна: «الرقية والتمائم والتولة شرك». Хьажал, рукъя ялар иза. Рукъя хӀун я? Рукъя шарӀий я, шариӀатехь магийнарг я, магийна йоцург я. ШариӀатехь магийнарг хӀун я? Къуръан дуьйшуш. Цхьана адаман тӀе куьг диллина, Къуръан дуьйшуш, ахь рукъя дешара, иза магийна дара. Масала, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, шен йоӀа, шинне кӀантана Хьасанна, Хьусайнна доӀа деш хилла цо: «أعيذكما بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة», олий доӀа деш хилла цо, ларвар Делан каламца, ларвар иштта доьхуш, массо а адамех, жинех, акхаройх, вон мел долчу хӀуманах иштта Ӏалашбар доьхуш, цо и доӀа деш хилла. Иза рукъя шарӀийя, и мегаш я. Амма рукъя Къуръанца а йоцуш, цхьа хабарш дуьйцуш, цхьа жинийн хабарш дуьйцуш, цхьа адам товдо ша олуш лелош долу хӀуманаш, иша Дала Ӏалашдойла ширк да иза, къа хуьлу хӀума. Тамаимаш я, цхьацца кача кхийзой хӀуманаш хуьлу, кача ухке хӀуманаш хуьлу, цхьацца, цхьа тӀехь маьӀна доцуш, иза ша, цхьа бусингаш хуьлу, цхьа оха ларвиг ву, оха Ӏалашвиг ву, цхьа бӀаьрг хуьлу тӀекхозой, бӀаьрго ларвиг ву, Ӏалашвиг ву, иша къа хуьлу хӀуманаш да. ТӀаккха тивалат я иза иштта, масала, зудчун дуьхьал хийра боьрша стаг шена схьаваккхар хӀуманаш лелийна. ТӀаккха боьрша стага иштта нехан зуда схьаяккхар, мара зуда юкъаметтиг йохор, тӀаккха цхьаъ вукхунна веза велийта хӀума лелор, иштта и хӀуманаш керстаналле чу вужу хӀуманаш дан ийша мегар дац. Лелош долу хӀума, еш йолу лечение ойла цунна, лелош долу дарба, иза Къуръанца бахар йиш йолуш дац. Пайхамаран суннатца, Къуръанца бахар йиш йолуш дац. Кхин дисина долу хӀума иза дерриге доккха къокъал хӀума ду шуна. ТӀаккха иштта кхин дукха дӀаяхьа дуьйцург дац, вайна оха го вийта, что сихьро лело, палтош хилар, иза нана доккха къа хилар.